Payah tabali samuik rabun, anak kambiangnyo sangko kambiak juo. Ado-ado sajo garih santun di paruik, subarang tuduah sajo dak sangko. Kaus kaki sasalana babaun managuah, lah seso iduang den dek baunnyo. Iyo kaus kaki den dak babaun, memang ka den disuruah ka maidunyo. Bialah kaus kaki den dak babaun, karano ando basuruah ka mambaunnyo. Ku mangau. Jaleh bini jaleh pacik turun, tangah malamnyo suruah mangasuah juo. Jaleh sajo bini udah pacik turun, tangah malamnyo suruah mangasuah juo. Ai jikok pai udah baburu, anak babini jan sampai lupo. Kok pai udah, oi kini lah baburu, anak jo bini jan sampai lupo. Iyolah, Bang Kosan, kito tinggakan kalambu baburu babi, saketek tu bari bandang, kadang bari bopuak, kito puta lingkuang bari bandiang, ketek cek dulu kandak dari Singo Danau. Siriang duduak jinjiak limo-limo, sarumah Bang Rudi Magu bakawan, lagu wajib baliau. Urang Segarak tahu tu yo. Bukik Segarak Panjang Tujuah. Bukik Bunian, yo. Bukik Bunian Panjang Tujuah. Basaba lo Mak Bai, jo ratok kaki limonyo. Asik. Goyang karesan. Ajar boleh. Oke, samo diagak sarombongan jo Mak Bai Bitulun Mak Saripadu, lagu dipapanjang 10 ton dai. Nan pentas ko jan doyang bana, son tatungguak ka bawah kasadonyo beko yo. Dari Sabuah Danau Batu Belong, danga di nan kanduang jaleh-jaleh, salamo salarik nan ko kalau manyiram urang bungo singkarak, ya, akan dak pernah lupo, kan dak tahu yo urang singkarak salamo ko, ya. Tadi papanjang. Au, mago. Batanyo lo Mak Gun cek kabake Singgo Danau, ajo a basiram bungo singkarak jo Singgo Danau. Pasan dari Mak Gun. Ah, ini ado limo. Singgo Danau manyiram bungo singkarak tak tangguang-tangguang. Maso iyo sai ajo aia batua kuah sajo. Cubolah jo belek tu yo. Kok ndak subur bungo singkarak tu yo. Au. Dari Mak Bai Pepepe Mak Saripado, kalau Singgo Danau lah ka tahu sajo kito tu, Nyiak. Kalau lai ado ati singkarak nan barendang, iduik darahnyo. Cubolah barendang. Hop. Yanti Singo. Kalau Singgo Danau nan ka dibaco Mak Bai, ado atau indak urang singkarak ko nan darah tu iduik taruih. Sabab di Singgo Danau rato kasadonyo, adiak-adiak kasadonyo, ciek sison nan kamanakannyo taruih. Hop. Bagus. Iko batanyo jujur kami kabake urang Singkarak, Bang. Dari Bagu, Bang Rudi, Salmon, Putra Danau, Kutu Lupang Basah. Tantangan Singo Danau ka urang Singkarak, bako kuok. Ya. A bana nan katuju dek urang Singkarak Singo Danau baya. Kan ado, ya. Ndak itu nan barisau, itu nan mandayo. A nan mandayo, a nan barisau dek urang Singkarak. Hop. Apo bana di Singo Danau? Ya. Sasudah itu, apo bana dek urang Singkarak Singo Danau ko, ya? Apo bana di Singo Danau ko, urang Singkarak ko? Batanyo ciek. Nan kanduang, adiak, kamanakan, ataupun baa, atau calon nan ka barikuiknyo, itu masuak Singo Danau. Bagus. Iya. Oke, di sini. Ah, itulah perbedaannyo, mako kami tanyokan dia. Pengakuan Singo Danau ka urang Singkarak adiaknyo, tapi kecek Singo Danau ka kami urang Singkarak ko bebeknyo. Hop, Mak Bai. Baitu pulo ko batanyo ka wakil urang Singkarak dari Mak Bai, Pol PP, Mak Saripado, yo. Kalau memang iyo nan di ati pulo di urang Singkarak, Singo Danau ko, a nan ka bara pulo ko di urang Singkarak. Hop, iyo. Iko nan marasuah di kami pasan dari Nyiak Limo Limau. Bagalau informasi dari Singo Danau ko. Ka Bang Rudi mangecek bebeknyo, ka Nyiak Limo Limau Singo Danau mangecek urang rumahnyo. Ma nan kayo kini ko, Pak? Tolong jalehkan dek urang Singkarak, mumpung lai ado di siko kini ko, yo. Oh, bagus. Eh, kamera ando ya. Aduh. Lain ka Bang Rudi, lain ka Inyiak 55, beda lo ka Mak Aguah. Kecek Singgo Danau ka bakeh Mak Aguah, urang Singgarak ko selingkuhannyo. Ama nan kayo agaknyo ko ayo. Aka dari tamuduak, ado keceknyo, pangakuannyo. Di Ancok lai basamo, eh. Sampai basaluang, eh, Singgo Danau, eh, badendang bagai. Kalau ke pangakuan Singgo Danau ka Deri Tamudo, urang Singgarak ko urang rumahnyo nan kaduo. Aduh, hop. Tapi kesimpulannyo, kalau buliah kito maambiak kini ko pasan dari Bang Rudi, bodyguard, nan Singgo Danau ko dek urang Singgarak ATM-nyo, itu nan sabananyo. Ka Singgo Danau tolonglah jawek, nak didanga kini dek urang basambo. Hasil katang pada saketek, sabana urang kini kaban. Sayang bakan pada saketek, sabana urang kini kaban. Hop. Pasan Bang Rudi ka urang Singgarak, sayang sabanyak rambuik di kapalo, kapalo, kapalo sia? Kapalo Singgo Danau tu ndak baralai. Oh. Babisiak Singgo Danau alias curhat Singgo Danau ka Deri Tamudo tadi, ya. Mancaliak urang Singgarak ko mamandang sajolah sanang ati, mamakai lah ka urang lain juo tu nyo, ya. Pasan Singgo Danau ka Deri Tamudo. Taruih. Ka Singgo Danau bakato salam, konan-konan denai ko adiak kanduangnyo. Baa bakato pulo urang rumahnyo, lah ragu denai baguah mantanganyo. Baa bakato pulo urang rumahnyo, lah ragu denai baguah mantanganyo. Op, danga diak-diak jaleh-jaleh. Danga diak-diak jaleh-jaleh, Bang. Lah di bulan tahun ni, diak, ini juga kan ndak elok. Iya, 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 tapi ada diak-diak tu ni.